olmamış. Yapılacak tek bir şey var hani. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Muhteşem ormanı çok seviyorum. Her şeyi konuşuyor ve her şeyin upuzun saçları var. Merhaba, hoşça kal. Beni görmedin, tamam mı? Gitti işte Herberto. O saçma sapan fikirlerinle onu korkuttun. Merhaba. Yeni bir saç modeli ister misin? Bana 2 saniye ver ve sana seçmekte zorlanacağın bir sürü saç modeli çıkartayım. Hayır, teşekkür ederim. Ama bugün pembe ay yıl dönümü var tatlım. Saçını değiştirerek istediğin her şeye dönüşebileceğin... Yılın tek gününden söz ediyoruz. Bu özellikle benzersiz bir model isteyeceğim bir gün. Pekala, hadi çocuklar. Barbie. Merhaba Chelsea, merhaba Honey, Herberto, Hazel. Pembe ay yıl dönümü için burada kalmalısın. Pembe ay sırasında hayat bulmaları için sabahtan beri saç modellerini deniyoruz. Merhaba prensesler. Merhaba. Prenses Prenses. ve prenses. Çok fazla seçenek var. Muhteşem ormanda saçın ruh halini yansıtır ve bu gece saç modelini değiştirerek istediğin her şeye dönüşebilirsin. Ne yapabileceğini çok iyi biliyorum. Yıl dönümü için saç modelimi seçmeme yardım edebilirsin. Evet, bu harika. Eğlenceli. Maceracı. Vay canına. Neşeli. Harika. Vay canına. Çok güzel. Harikulade. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Desteğiniz için sağ olun. Hey, sen ne olmak istersin Chelsea? Yıl dönümü için saç modeli seçmene yardımcı olabiliriz. Kirpicikler muhteşem kuaförlerdir. Biz de o yollardan geçtik. Sorun şu ki bu sabah çok kötü bir uyku saçıyla uyandım. Uyku saçı da nedir? Saçın öyle kötü olur ki ne kadar uğraşırsan uğraş istediğin şekle sokamazsın. Gördünüz mü? Ayrıca nasıl görünmek istediğimi de bilmiyorum. Ne olmak istediğine karar vermelisin ama. Sorun da bu ya. Bilmiyorum. Sadece bütün bu düğümler saçımdan gitsin istiyorum. Saçıma o kadar kızgınım. Yeter artık. Buradan gidiyorum. Saçını asla kızdırmamalısın. Kızdırırsan böyle kaçıp giderler. Geri döneceğim. Ama önce dünyayı gezeceğim. Çünkü sen beni istemiyorsun.